Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus yom. Nej kuv yuav los hais txog, qhia txog ib qho kas taaj web top na, web top rau peb txhua tus. Web top no yog website nyuam qhuav tawm tshiab xyoo 2020 no, lawv tias tau nyiaj no na. Xaab web top yog tau nyiaj, nws link yog link Facebook xwb. Tiam sis kuv yuav qhia txog vib thi kas taaj tib taaj tshiab rau cov user tshiab, rau cov phuj xaib tshiab na. Ua ntej tshaj plaws ces nej mus ntawm web top yom. Web top no mas yog tias nej tsis paub mas nej tsis muaj tus link khos xab nas nej no mas nej yuav mus xab mas xaib tsis tau lawm na. Vim rau qhov tias lawv cam kam lawm ces kuv qhia txog mas muab tus link no rau nej xiam tau, muab tus link xiam tau yom. Ok, tshaj plaws ces nej copy tus link ntawm no coj los paste rau lub Google search ntawm no. Lub no lub Google na, lub Google Translate. Thaum nej pom tawm los li no lawm na, ces nej mus rau npe rau qhov no. Qhov no first name no yog thawj thawj lub npe na. Xws mus tias kuv thawj thawj lub npe yom, kuv rau tias Kamxai Li Vwj Yias Caj no na. Ces kuv mam li poj kuv tus email kom no pais, poj email. Ok, ok, lab has ntawm no ces nej yuav tsum rau kom muaj yim tus, muaj thaaj tus niam ntawv loj tus niam ntawv me, tua lej thiab cov khwj mais na. Ok, thaum nej pom tau tias ntsuab, cov no cov liab liab no nws ua cov xim ntsuab tag ces nws xab dees tau tias tsis tau thwj tooj lawm no na. Tiam sis tus lab has no nej yuav tsum ua tus nej cwj ngaij xwb kom yooj yim phwj rau nej xwb. Kuv tus los kuv ua phwj kuv cwj ngaij xwb thiab na. Ok, ces thaum pom tag no ces nias continue no pais. Txog lub phaj thib ob no ces nws tawm qhov tias welcome to Kamxai no tuaj na. Ces muab no ces yus pais lwaj ua nws pes kawg no yus pais pom rau no tau yam xws muaj tus kuv mas, kuv 021219991 no yom. Ok, no ua nws pes kawg ntawm kuv. Location no ces peb rau Laos, peb nyob teb chaws Nplog peb rau teb chaws Nplog na. Yog leej twg nyob teb chaws Nyab Laj no ces rau teb chaws Nyab Laj, nyob teb chaws Suav ces rau teb chaws Suav, nyob teb chaws Amelikas ces rau teb chaws Amelikas. Qhov gender no, qhov no yog qhov phej xais los yog phej yees na. Seb yus poj niam los txiv neej, yog yus yog txiv neej ces yus xiav qhov tom no, yog poj niam ces yus lwaj qhov tom ntej no. Kuv yog txiv neej ces kuv lwaj qhov tom qub qab no. Tom qab nej ua tas pob thwj tas thwj tooj no raws cov qhov mus raws cov tab las no ces nias continue no tuaj pais thiab. Txog qhov no ces txog qhov yus kho duab na. Thaum koj kho tau tag lawm ces koj xav phwj duab, koj cia nias qhov app duab kiag rau mus. App, phwj thaj duab coj duab rau na. Ok, thaj duab no koj xav muab kho tau phwj kom ncaj rau koj na. Sib sawv ib nyuag pliag, xam nyab internet ib nyuag xab zog lawm. Qhov tias nyob peb teb chaws no, ok, txawm zoo li no lawm yom. Txog qhab toos xub thaib lawm na, ces nias qhov no, qhov resend email na, tib taus rau no. Thaum nws cig ntsuab ntsuab no tuaj ces nws, we have sent a new verification email. Qhov no ces nws hais tias lawv tau xa ib tsab email tuaj rau tom yus tus email no, tsab email ntawd yog tsab email yuav tuaj yws yas yus tus no kom xwb mus na. Ces peb mus saib peb tsab email yom. Ua ntej txhua tus yog tias koj tsis tau muaj email lwm, yog tias nej tsis tau muaj email thiab, xyoo no mas kuv muaj email xwb mus lawm yom. Yog tias nej tsis tau muaj email ces nej tsis pom email ces nej mus tshawb tom nej lub tsis ne, lub Gmail hauv xov tooj los tau na, hauv computer los tau na. Ces no ces nej mus saib tsab email hauv inbox no na. Ok, ces lawv yuav xa tsab email tuaj rau yus nyob rau ntawm no na. Nws tej zaum mas nws tsis nyob hauv inbox, nws nyob rau hauv qhov xab pas los tau, nej mus lwaj qhov email no kiag. Ok, Tam sim no ces nws pom kiag no yom. Tsab no yog tsab nws tab tom xa tuaj ntawd los. Tsab verify as code no na, ces peb los saib. Peb los saib ces pom qhov no ces nej nias qhov verify my email no. Ok, nias qhov no ces nws pais yin yan na. Thaum twg nws yin yan tau lawm no peb tus no nws thiaj li xum npus na, peb thiaj xab dees tau tias peb taab tau tiag tiag lawm no na. Yog koj tsis mus yin yan es koj taab txog qhov ntawm no xwb no ces yus tsis paub tias yus tus ntawd tsis tau tau laij na. Ok, thaum no ib tawm los kiag lawm yom. Peb yuav mus kho profile li cas? Tam sim no saib profile. Ok, profile nyuam qhuav tau 25 percent xwb. Yuav ua cas thiaj tau ntau 100 percent yom? Yeej yooj yim xwb qhov no. Qhov no ces qhov peb mus kho kiag qhov no xwb. Kiuj kab tua khuaj eev no yom, los sis about me no, nias ntawm tus xaum no, xaum no tias edit no, keb khais no. Ntawm kuv tus kheej yom, zoo siab uas tau pom web top nrog txhua leej txhua tus hauv lub qab ntuj no. Thiab muaj siab cia sau rau web top uas yuav coj peb txhua tus mus raws txoj kev vam meej lawm yav tom ntej. Web top yog website uas tsim tawm tshiab rau peb txhua tus siv los tsim kho kev vam meej, kev txawj ntse, rau peb tag nrho. Ok yom, tau sau laib li no lawm. Koj xav maj phwj tias paj vaj nyob ntawm koj rau los yeej tau na, qhov no kiuj kab tua eev. Kuv yog Hmoob nyob teb chaws Nplog, tsis muaj laj kam zoo ua li luag lwm tus, tsuas yog nrhiav noj nrhiav haus raws caij nyoog xwb. Ok, sau li nyob no. Tom qab thaum yus sau tag lawm koj mam mus nias qhov tias approve. Lub kheej mais no kheej mais approve. Los rau qhov thiaj tau pais, tam sim no nce 40 percent. Qhov ntawm no language no, qhov no yog phas xas, cov lus los yog tias cov ntaub ntawv uas yus txawj thiab yus niaj hnub siv rau niaj no yus txawj yam twg yam twg kom yus sau rau hauv no. Xws li kuv, kuv rau Laus thiab Hmoob, Hmoob thiab English, phas xas Askiv yom. Ok, qhov no ces koj mam thij upload rau thiab na. Ok, tau kiag los li no lawm. Qhov tau pais thiab experience, qhov no lawv tias pab xub kas, pab xub kas na, yav tag los yus tau dab tsi dab tsi ntawm yus yom. Ok, pab xub kas no, pab xub kas no. Lawv yuav nug txog tias add to your work history, qhov no yog phwj naj ngas uas koj tau ua dhau los, yav dhau los na. Yav dhau los kuv yog ib tug tub kawm, qhov no yog hoob no hais txog company name, qhov no nws yog hais txog lub npaum li xav los yog txoj hauj lwm koj ua nyob rau thaj chaw twg thaj chaw twg yom. Kuv ua hauj lwm nyob rau Phu Biab, Phu Biab Mining. Job operator. Ok, qhov no ces Laus, nyob rau teb chaws Nplog yom. Ok, sij hawm thaum twg? Kuv thaum lub 9 hlis na, 9 hlis txog rau thaum 9 hlis xyoo 2016 txog rau thaum lub 1 hlis 2017. Tam sim no yog tias yus tseem tab tom ua hauj lwm qhov no nws yuav nug txog tias I currently work here no, nws hais tias tam sim no koj puas ua hauj lwm nyob rau lub npaum li xav ntawm qhov koj ua no lawm na. Yog tias koj tsis ua lawm ces koj tsis tiv, yog tias koj ua ces koj mam tiv. Qhov no lawv tias job description no yog tias kom koj pha lab nas los yog hais txog txoj hauj lwm koj ua ntawd me me tawm los seb nws ua txog dab tsi no yom, los hais lais lab iab me me rau ntawd. Separate no tias process controller. No yom, thaum koj pab tag no lawm ces koj nias approve saum no thiab. Tau kiag lawm. Ces hoob tuaj pais hauv qab no education, kab xwb xa ntawm yus, ntawm yus tus kheej seb yus kawm txog twg, kawm tiav dab tsi degree no mas lawv yog hais tias pab lab nyas tis los mus lawv thiaj sau tias degree na. Kawm tiav degree yom. Degree, qhov no field of study, qhov no koj kawm tiav xais dab tsi, vib xav dab tsi los coj ntawm koj. Kuv ces kuv sau ntawm kuv qhov English teacher. Name of school, ETC College. Education location no nyob rau Vaj Kws. Lub sij hawm thaum, qhov no nws lub sij hawm thaum yus kawm ntawv dhau los ntawd, nyob rau thaum lub 9 hli ntuj xyoo 2010 los txog rau thaum lub 6 hli ntuj xyoo 2015, no yog sij hawm kawm ntawv dhau los, tab sis nias approve no. Ok, thaum no koj rov qab mus refresh tias koj lub profile no tau xum npun npaum li cas lawm, tau pes tsawg percent ntawm koj lub profile na. Ok, tam sim no tau 70 percent lawm na. Koj xav paub tias tshuav qhov twg ntxiv cas ho tsis nto 100 percent no ces koj mus nias rau ntawm qhov no complete your profile, koj nias rau kab ntawd na. Ok, ces tam sim no nws yuav hais tias tam sim no tshuav ib qho connection, connection na, tas connection 15% na. Yog tias yuav tsum muaj phooj muaj ywg, yuav tau caw phooj ywg kom coob coob los nrog yus huam na ces yus thiaj li 15% no. Ho qhov dub dub hauv qab es nws pom dub dub no ces xab dees tau tias yuav tsum tau txais kev qhua ntawm yus cov phooj ywg uas tom qab yus mus app lawv yog connect lawm tag ntawd na, kom coob coob lawm ces lawv xa recommendation no rau yus ces qhov no yus thiaj yuav nce. Ces thaum ob qhov no coj los ua ke ces 70% no nws thiaj nce pem ntau 100% no na. Tuaj yam tias kuv phwj nrhiav neeg, nrhiav tias hluas nkauj los tau na. Xus mus no na, ok, ces tus hluas nkauj kav liam na. Ok, nws yuav muaj ib tug kav liam thoj no yom. Koj app lawv li no, pawm koj qhov no, ces nias mus qhov connect qhov no. Ok, ces laib os, koj app no ces nws tshwm mus tom lawv lub ib yam li Facebook thiab. Kav liam yeej muaj ib tug saum no thiab, koj xam maj nias no koj phwj tau tsawg leej tau na. Tau txhiab txhiab leej lab leej los yeej tau na. Qhov no qhov kuv phwj ob leeg na yom, thaum twg lawv txais yus lawm ces yus qhov no thiaj li yuav pawv mus thiab yuav tau 15% no coj ntxiv 70% hauv no. Ok, qhov no qhov เข้า profile na. Ok, ขั้นตอนในการเข้า profile los yog การติดตั้ง, ces nws los tag li no xwb. Ok.